Mémé sing taén sirep yang bé. Dados sing kaukut genit awaké. Mémé, menawi krék, krék. Apa krék? Mak, tumas. Yén orang legu, boya. Men ngrayang ka batis mailang, kedis yang muka. Wénten gagat lana mrika, Tan. Gagat yén titih, no, sing bawang. Mun mangkin sampun napi pacang tumasang titiang tama, coba. Aing, aing, kéné, kéné, Bi. Sampun. Yang mau mapamit kén ibun yangé. Pacang. Yang ngorang kemu ka pasih. Nah, yén nak genit kan ka pasih aba. Tuh, sampunang, sampunang lunga ka segara. Yé, manus ditu pang ilang genité. Oh, yén masiram ring segara. Ilang. Yén batisé enam tambah satu. Oh. Tujuh. Oh. Tanam ditu di biasa. Oh, kénten. Oh. Nyak ical semut panik kénten. Amungkung ada yéh gedé di pasih. Ah, aduh, titiang tan purun. Badah. Titiang tan bani kén omah tuh. Sing bani kén yéh. Oh. Ada benan bangka masih kal ngalih yéh masih. Ampun, jo kénten. Ya, ka pasih nah. Ambil manus, ambil melali, cuci mata. Begitu. Oh, nah. Ambil ngentung lulu-lulu ditu. Aduh, sampunang. Tan dados ngentung lulu mrika ka segara. Nyén orang sing dadi nak yéh gedé ditu mulangun nganyut dah. Ai, ai, ai. Udah kan yang, udah kan yang. Yang pasih. Ai. Kalanirang parangka. Jero pencar, jalan jani, mencar ngajak abe. Wéh! Ada kelicak-kelicak. Wah, munyi gén. Anggon géna ada yéh gedé. Beda utang-utang dulu. Wah, nak mula yéh gedé, anggon nganyut. Ada nak nganyut nak ngabén, ada ngentung lulu. Dini bontong lulu kan nyayuk keliling dunia lulu. Lengah ya, lengah. Ah, ini kentong yang lulun yang. Lu pencar, jero pencar, jalan jani, mencar ngejek, oke, nih. Nyang, nyang lulu. Lare manus, bo. Tuh lulu, bo. Ah, boleh ya, jani nih. Wih, Adi sing ada dorian yang nek bibi nek ngijeng oyong. Wau titiang di bongkol pandam nek titiang mengkep. Sing bani kén titiang nyawang. Bani kén yang ketik. Manus yang pemarah, aduh, nak. Nih, bani marah. Di Jaya Bangkiang itu. Di Jaya Bangkiang itu. Dados Bu Konde. Bu, mulai nya. Ati kentang. Nih, urus malu. Sing nih, nih ngendong-ngendong lulu, san. Jangan ngendong-ngendong lulu, gé. Eh? Sing dadi ngendong-ngendong lulu. Ini mau pergi nelawas, sing ngot apa, gini. Nyaplir lima. Iya, masih jangli peninggal deh. Kenane bernostalgia, kalau nyaplir. Maksudnya kengkeng iki. Nih, Yadi uling di penjara. Sekai penjaraan. Oh. Sing Ini beli, uling kauripan, beli. Makin dumun, yang kecok-kecok dia. Idung nah masih tiang yang ada dadua, yang kén bang tiang sibak. Ah, nyapin ada kaki lo teko tuh jangkutnya. Wih, kaki lo. Ané né iya pidan nagana cantik. Oh. Jani ilang C-né. Apa ané tuh? Antik. Oh, mulai bu antik. Ganang kadéna, Bu. Woi, ibana kadéna nén malu. Né belin yang uli korepan né kan? Ah. Oh, aduh, adin nu hidup, Bu. Hah? Nak ngorta mati pidan. Adi. Nah, orto, Beli. Terus ini orto, orto. Beli. Kan kabar, Beli? Kabar begawan biasa. Apa kawan biasa? Kan biasa kan. Biasa ban dadi ban menék dadi ban tuun dadi ban biasa. Ah, yang di menék dadi ban. Yang biasa. Menék kija? Kija biasa. Ah, sing mungkin. Nyak sing kéto, nyak sing kéto. Motor berdua, ngidep pang kéwang. Dang, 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 hidup, dang, dang. Mati sing nyak. Hah? Yé, ya, bo hidup sing nyak mati. Harus toplok. Apa ngomong toplok? Harus tuh. Sing tawang dah. Sing dadi jajah bungkus tuh. I Déwa. Ya, Mi. Sampunang malaksana kadi busan nika ten dados nggih. Tapi untung lulu ten dados. Untung lulu ring segara ten dados. Lebihan hitungan beli lulu sing dong biang aja lulu, eh. Cucian laut niki. Wewean celana untuk. Segara Kerti niki, segara Kerti. Oh, ada yang ajak nutur karta sama Kerti, bro. Yang penting manus, Boma. Malih I Déwa niki dados wénten ring segara ten napi? Aduh. Eh, aduh, aduh, tak kéngkén Gusti Hyang, eh. Kéngkén sampun napi? Bibi. Oh, kéngkén, kéngkén. Kumat, kumat. Kumat, kéngkéné sungkané. Kéngkén, kan, dadi beles. Nyang, nyang. Aduh. Aduh, kecil, kecil. Aduh. Nak kéngkén iwang. Nepungna bagus kéné, bo, bo melas, bo, yang. Melas apa, eh? Beli. Tiang, tiang kéto, tiang nak kencing manis. Oh, eh, kencing. Asal nepukna manis begitu, tiang kencing. Pada. Dosa kencing manis, apa itu? Itu penyakit ganyeh ada itu. Ganyeh. Ah, ganyeh kan. Cuman Beli. Déwa, nggih, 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 aduh, mumpung ya beli wénten riki, napi men bin ngutang ngono. Nggih. Yang ngene mekelo aja tiang bawa kene ngoyong, sing ada nang ngurusan. Oh, kayuné kal marabian. Amin, oh, amin. Uning dasar nang marabian. Nggih. Niki lah dasar-dasar nang marabian. Manten yo. Nggih. Dasar nang manten apa? Mriki, Adi. Nggih. Yén nganten nika, hah? Niki kan ring pasih. Nggih. Pasih. Pasih. Pang nyak pada asih. Oh, pasih, pang nyak pada asih. Pang nyak pada asih. Oh. Yén sing pada asih, makurenan marabian sing nyak luung. Kéngkén, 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 jalané. Sik malu. Sik malu, pertama. Matawangan déwék. Oh, metawang. Juru kenal. Tawang malu. Kan mau kenal iki metawang. Hah? Begitu, begitu. Tuh, mareng ngadungang raos. Oh. Pang nyak pada adung. Pang pada adung raosé. Wah, adung. Raos nak ni lanang, raos ni istri, raos rerama. Lanang istri pang nyak adung. Begitu, begitu. Belantas adung raosé. Iya. Mareng masuaka. Ide ya. Ide. Begitu, begitu bubung ada. Ah, onden, malu, onden, malu. Onden. Tonden, pragat. Suba lantas masuaka. Ide ya. Padik yadi, nggih, ajak ke puri. Bubut. Langsung yes, no. Yes, no, yes, no, eh. Klesek, ah. No. Apa, apa ngajak beli tiang ke puri? Ba ajak ke puri. Natab banten pawiwahan pakerab kami malu. Ah. Belantas peteng. Belakadi peteng. Ba peteng nih. Ke gedong malu. Oh, ke gedong, ah, jadi. Aduh, sepan, sepan. Kadi gedong. Hei. Matiang suara malu, matiang suara. Oh, madamang lampu. Ah, padam lampu. Remang-remang. Bener. Sampun kénten, suud matiang damar, semeng botes. Semengan? Semeng. Yang sing ada nang udiang to. Boya lemah. Boya lemah. Boya lemah kakudiang. Berarti beli liu mungi nih. Adi, I Déwa sampun asal arsa nggih. Beli sampun madué rabi. Oh, napa madué rabi? Pemerabi. Rabi. Heeh. Sing dadi. Apa? Oh, babah. Ada ya. Bungan tuwuk, bungan waluh, bungan cerminé ngrempayah. Ngot, ngot. Yang buung ngenyakin luh, mémén luhé bisa ngeliak. Wih. Ah, sombong kéné. Munyi apa to? Nyang orang bisa ngeliak. Eh, ngapa? Ibu né bisa ngeliak. Eh, ngeliak. Lawan, lawan. Meli wani ke Kintamani. Wih, cok meli. Joh, joh. Hah? Meli wani? Adi joh dini kan beli apa? Meli wani ke Kintamani. Apa tuh? Meli waluh ke Pabian. Di gitu. Muani-muani cara jani. Ngalih nak luh sing bani ke Bian. Hei, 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 hei. Hei. Bungan waluh. Bungan meni. Adi terus bungan waluh, adi. Kacang magoreng mawadah kauk. Artinya? Artinya? Tiang buung ngenyang nyai. Adi? Bangkiang koreng sing bulu. Lepek. Meli mi di Surabaya. Bejo, sini ada dagang mi. Beli film di Penebel. Artinya? Surati memang gaya. Ya iyalah. Kulit selem bungut tebel. Ayo deh. Sudah. Nah. Meli batu di Penebel. Hah? Apa ngedang tuh? Beli apel di Jerman. Artinya? Artinya, artinya? Jadi astu tiang tebel. Hah? Ngomong apa ngejar marah di mana? Sing kuat iman sia, sing kuat. Oh, wadah-wadah lon. Beli. Sing ini, sing itu, main beli. Main, dah jangan ngurus apa dia, sing ini. Yang kini, ini urung jadi beli ke ngelantur ke mati. Sejak butuh ini, yang kami udah gini kan. Anak apa model api? Nih. Hei. Yang dadi rabi nomor dua, Kang Wang dia. Beli nak sing dadi. Adi gitu. Suba lah rabi apa sih nang dia? Eh, main beli. Sih. Kemudian dadi kayang jani cening ayu, sing teka uling pasih. Nang alang masiram. Yén asapunika Ratu Déwa Biang, sangsaya manah titiang. Apa buin gelah, Paman? Dé jani lan alih ya kemu, kéngkén ya. Yang gadang jani. Mamitang nugraha titiang Ratu Déwa. Nak ngudiang bibi ngidih pelih. Nak kéngkén pajalané dong ngudiang néwék tangkil. Okan gelah cening ayu nak dija. Putran Ida Anaké Agung, putran Palungguh Cokor. Kéngkén okan gelah. Kategul ring sisining segara. Hah? Kategul? Wantah. Dong kanti bang kategul sing bisa mabéla. Sampun ten prasida antuk titiang, yan kapining angkat atur titiang, urusan lunga ke Padewa. Yan alih kamu ke sekarang, lan? Ada piring lah. Urusan, urusan, urusan. ditu? Jadi tiang lemes ini, Bu. Hah? Mabadék. I Déwa lemes ini. Tiang ajakin nganten, Bu. Yé. Ini belum, ini belum tiangé, tiang nak uning nih, Kak. I beli ampun madué rabi, masa nak tua nyang tiang. Ah, apa buin ibu? Apa buin ibu? I Déwa bungah natah ibu né paling jegég, sing ada nyaingin dini di Harapan tiang nyajak ngredek ke tenggolon tiang niku. Lah, ada tiang sakit hati ini, sakit. Aduh, Ning, Ning. Yén kamanah antuk titiang, punapi né patutné Ida Dwagung Putra saking Kauripan kantos mriki ka pasisi jagat Pajarakan. Bener. Nika sampun lintang punika. Dados yén kadi titiang ngamanahin waluya pocong koriné riki ring Pajarakan kaungkap, Ratu Dwagung. Tuh. Jengah merang titiang. Saja, Bapak. Yang tiba. Hei! Cai Agung Kauripan. Mula sing suwa-suwa dening anang waké sakit aja makin jengah saja waké. Mapan waké sing prasida ngungkapang kéngkén kadi rasa sakit aja waké né. Wong jagat waké né. Séda Ida Beli Agung kan sampun parilaksanan cai. Jani ada putran gelah buka I Cening Ayu. Buin cai malaksana buka kéto. Yén kéné parilaksanan cai, satmaka nundun ni macan bedog. Jengah ibu né, jengah ibu. Durusang mangkin busak perapian. Yén sing benyah jagat Kauripané ibu sing suka. Gelah sing suka, Paman. Agung dia. Yén kamanah antuk titiang, becikang unén-unén dué, waluyané ipun I Walang Sangit, waluyané ipun i napi wastané bikul mangda ngrusak jagat. Nah, yén sing kanti banyak kasih uang jagat Kauripané sing suka. Hei, dia jani tanah nang kéngkén kada suka waras kéné.